Comedy Club, Comedy Club ar Brezhoweb, n'eo ket beliadeg dirak ar re gozh, gant kozh istorioù a-wechall, istor n'ouzon ket, ki ar person pe melezour Marivon hag er neblec'h. Brezhoneg bremañ a zo Comedy Club, da lavaret eo lakaat an dud da c'hoarzhin a-ziwar ar vuhez a-vremañ, stagomp ganti neuze! Ar relijion. E Bro-Leon, e Bro-Leon santel, he deus graet ar relijion berzh bras. Lavaret oa bet d'an dud e veze roet karantez Doue evit netra. Evit netra. Me zo chomet den a relijion. Bepañ ez an da bourmen, n'eo ket pourmen, bale, n'eo ket bale, pirc'hirinañ eo, war henchoù ha gwenojennoù an Dro-Vreizh. An den a ra tro Breizh An dro a-bezh a za war-eeun d'ar baradoz ha me zo dija gant va eil tro, da lavaret eo a-benn bloaz pe zaou em bo ur bilhed da verzañ. Lod ac'hanoc'h n'ouzon ket, an holl bremañ a oar, hein, siwazh. Ker buan e c'hoarvez un aksidant d'an noz goude ar Comedy Club da zistreiñ d'ar gêr. Ar voujienn-mañ n'eo ket deuet da bediñ hein, da lakaat dañjer eo. Ya, rak petra reor va zudoù? Lod ac'hanoc'h marteze zo klañv. Oh, ar vedisined siwazh ne bareont ket pep tra c'hoazh. Nann, fin ne forzhan den ebet, hein, ne forzhan den ebet. Deoc'h da soñjal memes tra, quoi. Evañ boujienn. Ha Bro-Leon a zo rak marteze ne chom ken un dra da saveteiñ ac'hanoc'h, ho arc'hant. Bro-Leon zo ur plas sur. Ha va godell ivez. Bro-Leon zo ur plas sur, met koulskoude e kasan ar familh da bourmen un tammig larkoc'h evit arzoù Bro-Leon, un tammig pelloc'h zoken evit bevennoù Breizh. Betek Bro-C'hall e kasan anezho da bourmen e-pad an hañv. Kement a ziskouez dezho Kement a diskouez dezho pegen bravoc'h eo bro deomp-ni. Bon, e gwirionez, n'eo ket me james a zibab al lec'h vakañsiñ rak va gwreg a zo chomet mo kozh. I a gouman ha me ya da heul. E-pad an hañv, daou vloaz zo, he doa kaset ac'hanomp betek Enez-Re. Enez-Re doa c'hoant da vont di abaoe pell zo peogwir hi zo ur plac'h deus Karez hag e Karez ez eus milieroù ha milieroù a dud o tibunañ er straedoù o lavaret re zo re, re zo re. Ha neuze he doa soñjet ni ranko mont, ni ranko mont da welet. Oh, c'hwi vo plijet, emezi, rak ar c'hamping a zo just war an aod, ha c'hwi gavo brav ha gwir a-walc'h e oa ar c'hamping a oa, ben, oa ket pell eus ar mor, oa kemet ur pezh mell tevenn da dreuziñ. Evit en em gaout er mor, ar pezh na ouie ket ar c'hreg, emichañs an tav, eo e tigore an ode tostañ war un aod merket evit an dud en dispak. Evit an dud n'hall ket ar boan dezho klask o godelloù. Ur skritell a oa, met ar vugale n'o doa ket gwelet evel-just peogwir ur skritell n'eo ket un notification. Me 'moa gwelet ar skritell avat ha kentañ tra 'moa graet pa p'on doa treuzet an ode a oa bet mont war-eeun betek ar mor hag gant ar santimant bale un 200 metr bennak a-rez an dour en ur sachañ evezh ar vugale war an dremmwel a-bell en ur lavaret dezho oh ma Doue sellit ouzh ar mor sellit sellit Dour a zo 'barzh, dour n'zo ket petra kontañ dezho. Ur vag, met ya, ur valum eo ket. Donald Trump o tont da alobiñ ar Frañs war ur jet ski, n'ouzon ket, sellit ouzh ar mor. Me a gres-tout petra 'noa klevet. Ar a-drek. Ha setu un tamm ki bihan o tont tagnous hag o redek, o tamm ki bihan o, o tiredek a-douez an dud gourvezet hag o redek evel un tenn war-zu ar mab-ennañ, an hini na blij ket ar chas dezhañ. Hag, e, hag ar Martin bremañ, you ha kri gantañ. Martin eo anv va mab. Gwelloc'h eo din resisaat peogwir bremañ e vez roet anvioù chas d'ar vugale hag anvioù bugale d'ar chas. Hag a-greiz-tout, petra on oa gwelet? Ba mestr ar ri o teredek ivez, o tereget d'an daoulamm, gant e damm bouchon o c'hoari, o tañsal ar jabadao dindan e gofteo. Ya, ur bouchon chist, setu ar pezh em boa soñjet, ur bouchon chist dindan ur varikenn, ar skeudenn gentañ a oa deuet war va spered. Hag an den neuze a klask lakaat e zorn war e gi, hag e gi a oa atav o treiñ-distreiñ tro-dro da Vartin. Oh, Jezuz war an douar, ar mab bihan, ar breur bihan a zispourbelle e zaoulagad en ur sellet ouzh an hini kozh, hein, o klask lakaat e zorn war e gi. Oh, madouel nag a gig lakaet da lavigat, ur stal charkuterezh o tañsal ur round pagan. An den An den hanter-bleget, e benn a-drek, ken uhel hag e benn a-raok, oh, me lavar deoc'h, ken ma veze gwelet tout ar plegoù hag ar gwaskoù a oa tro kein, ma doe evel ur pimor o klask pakañ e lost. Hag oh, ma doe petra an ije graet a-greiz-tout, memestra, e oa savet en he za. Oh, va breudeur ha va c'hoarezed kristen, pebezh gorreoù! Hag ar paotr, sur a-walc'h, a oa laouen atav oc'h adkavout e gi peogwir e fistoule e lost atav. Met ar mab bremañ, ar mab oa ket a ziskrougne. Ar mab, goude ar frapad-aon, e oa deuet e breskenn. Hag e lavare d'an den, Me stag da gi, te pa vezez war an aod, hein, ha po ket ezhomm da hejañ da domm bouchon amañ dirak an dud. Kozh pimorlart, ha me lavare dezhañ, me ro peoc'h da ro peoc'h, an droad neus, an droad neus, ur skritell a zo. Mais ar mab a ziskrougn atav ken ma oan bet tost da c'houlenn gant an hini kozh, prestit din roll e gi da lakaat dezhañ. Ur sizhunvezh, nebeut sizhunioù war-lerc'h, er gêr, eo va gwreg a oa en em gavet war tudenn noazh. Du-mañ, er gerent va zi. An dud-se avat n'eo ket o vakañsiñ e oant met o labourat. Ha frouezh o labour a oa ur film a oa chomet war wel war an dabletenn peogwir an hini a oa bet o pourchas ar video vezus-se en oa ankounac'haet serriñ ar bajenn war e lerc'h. Hag ar c'heged oa ket Oh, Stefan, deus da welet Pe oh, sell, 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 pehini eus ar vugale a zo bet gant an dabletenn evezik zo? Oh, tamen n'ouzon ket, dat. Oh, n'ouzon ket. Oh, petra vo graet bremañ? Ben, dit-te vo da gaozeal dezho, hein, te o zad. Oh, ben, te o mamm, te peus ket met kaozeal dezho. Ha ket, ha ket, hein. Te, n'out ket bet gouest d'ober merc'hed din, peogwir out un immobil gouest d'ober merc'hed paotred nemetken, dit-te bremañ d'en em zimerdiñ ganto. Oh ben, me, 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 me ne c'hellan, me, ah non, ne, ne c'hellan ket kaozeal dezho diwar-benn ar filmoù X. Ah, perak ne rachez ket? Peogwir e brezhoneg n'eus ket a lizherenn X. N'eus ket. E brezhoneg n'eus na X na Q pa soñjan. Zoken e Kerne, koulskoude, bourc'h Kerne a zo brud friantiz warnañ, ha nann, ne c'hellin ket. O, digarezioù toull ganez, hein, lostok, kavet lizherenn all? Lizherenn all, peseurt lizherenn 'ta, pailhardez? Ben, n'ouzon ket, lakaomp al lizherenn H, evel hudurniezh. O, hudurniezh, ah, ta, ne c'hellan ket, arabat. Ah, hudurniezh, n'an eo ket un ide vat. Hudurniezh a vo kammkemeret ganto. Nann, hudurniezh a zo redost ouzh hudouriezh. Ar maji evel Harry Potter, ha ne glaskan ket lakaat anezho da soñjal muioc'h c'hoazh en o gwialenn-hud. Oh, mais kelenner war aer, kelenner a grenner Non, mais kavel lizherenn all neuze? Oh, ben, lizherenn all, ah, ya, al lizherenn B marteze, quoi, evel, evel filmoù bourrika. Oh, filmoù bourrika, pouf, hein, c'hoant c'hoarzhin a peus ouzhpenn, hein, forban. Me, ma vezont bourbihan evel o zad, dal ket ar boan. Dezho ober gant al lizherenn, lizherenn B, lizherenn K neuze. Lizherenn K, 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 ar filmoù karantez marteze. Ket, ar filmoù kilhogi, rak te n'out ket bet padusoc'h james evit ur c'hilhog. Oh, maouez fallakr, pebrenn, me, lavaret an dra-se din bremañ. Ya, ha te, ha te, Ya, ben, petra 'ri? Me zo bet desavet gant saverien yer, yer ha kileien a oa va zud. Ah, ah ben, salokras, ma 'mije gouezet e oas bet desavet evel ul loen plu, eh ben, ma 'mije gouezet an dra-se a-raok dimeziñ. Oh, fin, ya, mais te ha te, te zo bet desavet gant saverien mor, hein, alese ma tehe out chomet betek bremañ gant ar gwenn par, Mais pouf, hein, pichi pichi pichik. Non mais a-walc'h eo bet dit d'ober tri, tri c'hrouadur dit e Komambre. Ya, paotred tout. Ah ben, ya, met da ret dit-te ivez, hein? Ha bremañ, ah ben peogwir n'on ket mat d'ober nen tra, Kamambre, e ben diwar vremañ e chomin mut ha po ket met en em zimerdiñ gant ar baotred. Alo 'ta, dize, direspont e chomi evel ur sant koad? Ben, Ur sant, ur sant oh, goût a rez, va dousig. E Bro-Leon zoken, n'eus ket met Doue a zo santel. Oh, ya, penaos lavaret dit? Me an hini en deus sellet ouzh ar filmoù lous. Poan. Ouzhpenn poan hag glac'har a zo ba Bro-Leon, ma zon. Ya, pa vez pa vezer ket e vakañsoù. Just. Petra zo kaoz war an don amañ, Stéphane, evit ar Brezhoweb Comedy Club? E peogwir peus goulennet ganin, tra ken? Hag ar pred a oa evit netra. Paotr deus Bro-Leon, penn kil ha troad. E pe dont a ri en-dro benn bloaz? Kenavo. Kentañ tro. Merci bras, ite.